Comment preparer un sirop maison de timet de réglisse pour soulager la toux. La toux est un symptôme con acento circunflejo mais inconfortable qui permet de garder la gorge et les voies respiratoires dégagées, en particulier dans les cas d'infeccions bacteriennes et virales. Que est un mécanisme de défense qui active le système immunitaire pour aider le corps con acento grave guérir lorsqu'il subit des attaques qui compromettent la santé respiratoire. La toux peut apparaître con acento circunflejo 3 ou dainement, pendant une période de 2 ou 3 semaines. Cependant, elle peut également se produire de façon chronique et provoquer de l'inconfort pendant de longues périodes. La bonne nouvelle est que vous pouvez combattre naturellement la toux, car il existe des remèdes expectorants et antitussifs qui réduisent la gravité du symptôme con acento circunflejo mais. Parmi ceux-ci, il existe un sirop maison con acento grave base de timet de réglisse, célebre pour sa capacité con acento grave soulager la congestion, les maux de gorge et autres malaises associés con acento grave ce problème. Dans cet article, nous allons voir quels sont ses avantages et comment préparer ce sirop con acento grave la maison en suivant quelques étapes simples. Essayez-le. Sirop de timet de réglisse pour lutter contre la toux naturellement. Le sirop de timet de réglisse est une formule naturelle utilisée depuis de nombreuses années comme solution aux problèmes respiratoires et contre la toux. Que est un produit alternatif qui, contrairement aux options commerciales, ne contient pas de produits chimiques ni d'additifs qui provoquen des effets secondaires indésirables. En cela, les extraits de deux plantes antiinflammatoires et antitussives sont concentrés, et une fois ingérés, dégagent les voies respiratoires et l'enet. Sa consommation accélère la récupération de la toux et, en con acento circunflejo mais temps, lubrifie la gorge et stimule l'élimination des mucosités. Les bienfaits du thym pour la toux. Le thym est une plante médicinale dont les bienfaits sont utilisés depuis des milliers d'années. Riche en vitamines, mineraux et huiles essentielles, que est une solution naturelle contre les maladies qui affectent la santé respiratoire. Les propriétés antibiotiques et antiinflammatoire qui lui sont attribuées, permettent d'arre con acento circunflejo ter l'action des virus et des bactéries qui irritent les voies respiratoires. Il possède des effets expectorants et mucolytiques qui stimulen l'élimination des mucosités, ce qui facilite le soulagement de la congestion. Ces nutriments renforcent la santé du système immunitaire, améliorant sa réponse a con acento grave la présence d'agents externes nocifs. Il apaise l'irritation de la gorge, en améliorant la circulation, réduit également les maux de T con acento circunflejo T. Les bienfaits du réglisse pour la toux. La racine de réglisse est un produit naturel dont les applications medicinales l'ont rendu populaire partout dans le monde.
GRA con acento circunflejo CA con acento grave sa contribution significative en antioxidants, que est un remede naturel qui reduit la gravité de la toux de la gripe. Elle contient des niveaux élevés de vitamine C et de mineraux, necessaires pour renforcer les defenses en cas d'ataques bacterianes et virales. Ses propietats antiinflammatoire et mucolítiques detendent les voies respiratoire, calmant ainsi la toux et l'irritation. Elle possède des composés bactericides qui inhibent la croissance bacterienne, en evitant les infeccions. Elle peut con acento circunflejo être utilisée pour calmer les symptômes con acento circunflejo més de l'asthme, des rhumes et de la pharyngite. Comment préparer ce sirop avec maïson de Timet de réglisse? La preparación de ce sirop maïson permet d'obtenir un remedi alternatiu contre la toux chronique. Bien qu'il n'arrive pas à con acento grave l'éliminer immédiatement, sa consommation est un bon complement pour garder les symptômes con acento circunflejo mais sous control. Ingredients. Dos tazas de agua, 500 ml, 2 cuilleres a con acento grave soupe de Tim Seche, 20 g, 1 cuillerée de racine de réglisse RA con acento circunflejo PE, 10 g, 1/2 tasse de miel, 167 g. Ustensiles. Pot cuillere en bois bouteille en verre avec couvercle. Preparación. Ajoutez les tasses d'eau dans une casserole et les portera con acento grave feu bif jusqu'à ce qu'elles atteignent le point d'ébullition. Cuando elles sont PR con acento circunflejo tes, ajoutez les plantes et reduisez le feu. Laissez infuser pendant 5 minutes et, après avoir retiré les plantes, attendez que l'infusion repose a con acento grave temperature ambiante. Lorsque l'infusion est froide, filtrez-la dans une passoire et versez-la dans le bocal en verre. Ajoutez le miel d'abeilles et mélangez avec un ustensile en bois pour bien le dissoudre. Placez le remède dans un endroit sec et sombre afin qu'il se conserve mieux. Mode de consommation. Consommez jusqu'à 3 cuilleres a con acento grave café de sirop par jour. Si la toux est grave, vous pouvez prendre le remède jusqu'à 5 fois par jour. Répétez la consommation jusqu'à ce que la toux soit soulagée. Est ce que vous toussez souvent? Combatez la toux en toute sécurité et efficacement en preparant ce sirop a con acento grave base d'ingredients 100 naturals. Si les symptômes con acento circunflejo més persistent plus long temps, consultez votre médecin pour vous assurer qu'il ne provoque pas d'autres complications. Bien qu'il existe des remèdes dans le commerce qui peuvent nous aider a con acento grave combattre les rhumes et symptômes con acento circunflejo més, en prenant cette infusion, nous pouvons accélérer la recuperación et le soulager efficacement.